Excellent. Yo, memory ni. Ningai machang shi pa la. Sa se le camera le. Ngar holo. Sigui khongsaili chipet haida leili. Chipet haida leili, rālu ali khorumsa, rālu ali khorumsa, rālu ali khorumsa, Khristali. Kazingram shong eina. Kazingram shong eina, kazingraobingna laga kala kahi thāda lāsa. Varivarā hina. Varivarāli tekmateiranu, rālu ali khorumsa, rālu ali khorumsa, rālu ali khorumsa, Khristali. Amen. Ithum sosa, moreiwui mikhavai kapharā Prohowui mingli khorumsa. Moreiwui ming chi okathuili rāya, rālu ali khorumsa, rālu ali khorumsa, rālu ali khorumsa, Khristali. Yarui saikorali pammisei. Matailāk eina ithumna 2016 Karen hi rāzangkahai nathum saikorali rimeikapta ningkashi phongshokda lei. Aja ithumwui haophok kharena. Mi hi tunglāk lam machi turai kaibingli information mavāshungla zangpamlei, kala khamalaila zangpamda leira. Chieina inala teokha mavāshungla leipammaina. Kha matailāk eina arui rāzangkahai nathum tongli Varewui. Mikumo morei kaphunga ithum saikorawui vang ngatam, rāngatam khamiya kazingli sākhavā Varivara, Proho Jishu namingli arui ithum atam tharan nali masotngaiya. Gurgaon Church wui ithum member bing ithum saikorali nana Proho phaningkhui ngasaklaga nana rāpharāda khalei Christmas atam 24 zimiksho chili Proho Church nala ringka. Hili yaron ngalābing, ngalā thanmida khaleibing nathumlila, laga matailāk eina tangli khararnaobing, iya thāda hikathā atamli rākatomda khalei iya, iya ringphānai kaji hāngngaira ni thuida yang, katongali Varivarana somiranu kaji hāngngaiya. Okathuiwui mibingwui concept eina yangakhava, ili or nali ngachonmilu kaji hi, pao kashā hi, kachungkha hi, ili kha ngachonmilu, i chothaira kaji hi kachungkhana kharā thai. Laga okathuiwui news eina kapā atam tharan hiliva khamathā kachungkha maleithāmana. Yang, kachungkha zā hi thāda ringkashi ya, thikahai, thāda zat pao hi zakashimanga. Kha aja Christmas rāda khalei Christmas wui chānpao hi, kala matailāk eina aja Tangkhul Church Delhi Gurgaon wui good tidings hiva khikhala jiakhava, Luke 2 wui 10, 9 wui eina haophoklaga 11 wui alungli, kala matailāk eina 10 wui alungli kapikahaiva, khi kapikahaikhala jiakhava, yaokahomabing chi ngayāli chi, yaohomlaga, yaobing chili kha shimkhur, avāvawui vang masāserranu da, Proho ithumna, ithumwui kakahao kala nali seihā polaga athumwui vang sokhami pomi kashitda leiya. Kachangkhat Christmas 2016 wui Christmas hi, Proho ithum rāzangda khaleiya katongawui vangla, kala Avā Varivara matailāk eina building li pamda khaleiya shimkhur katongawui vang saruk sālaga, ringkaphā kala kachihān kathar sangkhamiwui alungli, shitkasangwui alungli, Proho Avā Varivara ithum ringvāluishitke da, Proho nali ningkashi eina mida, Proho nawui mingli seihā sāluishitda lei. Proho shimkhurna hikathā ringkaphā atam tharan, matailāk eina athum wuklung pāngda ringkaphā eina welcome sākakhui mang maningla kha, athumli khaleiya nana somi kahaiya sinā lupā lan einala chikatda khalei chiwui vang nali ningshiya, nana honor sāmilaga. Ithumna 2016 December khamayon hili, Yaokhomashi shimkhur kala Achao Elijah si, Kenan ishina ithumli Proho Jishu Khrista rāpharākida khaleili, yarui lumla vailu, kala Vareli maso chikatmi mangā vairanu da ningkashi mida khalei hi, Pastor shina 2000, kala Kenan ishina 500, Elijah shina 1000 da Vareli ningkashi mili. Chiwui vang ithum yarui saikorana happy up! Happy up! We wish you merry. Let's have tea. Oh. Yeah. Nana sāma, nana sāma, nana sāma. All right. Zero Jansi. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sinai. Sinai. Tamang favor no da.